Nunga tutu martanda sonadian marsipatudu sondalan siboan las ni roha di tonga ni keluarga ni anakkonta. Nangkiningan nunga rap taudurhon tu bagas joro ni Tuhanta na laho manjalo pasupasu pardongansaripeon marhite naposona i. Mauliate ma tutu di Tuhan di las ni rohanami maradophon hamuna raja ni amangborunami. Dison huboan hami do songon dengke sahat, dengke tio, dengke simudurudur. Anggiat ma tutu hita satahi saoloan di na marhula marboru tu joloan on. Anggiat ma keluarga ni anakkonta dohot borunami, keluarga na uli, keluarga na denggan. Tung songon on pe na boi tarpatupa hami horong ni hulahulamuna, dohononnami ma: Sititi ma sihompa, golanggolang pangarahutna. Tung songon on pe na boi tarpatupa hami tu hamuna sude raja ni pamoruonnami Situmeang, Tuhan Debata ma na manggohi pasupasuna. Tajalang ma, tajalang.